Ja, góð kvöldið, herru, góð kvöldið, góð daginn, fyrir eftir hvernig horfur á þetta. Herru, við erum núna á leiðinni niður í fjörð og þetta er jólaþorpið og það er verið að fara að kveikja á jólaljósunum og svo tónlist eða örugglega eitthvað, þannig við ætlum alltaf að tjekka á þessu, litla fjölskyldan. Jæja, góði gestir, þá fáum við góðan gest hér til okkar til þess að syngja með kórnum. Þetta er engin önnur en stórsöngkonan Guðrún Gunnarsdóttir. Gjörið þið svo vel. Komdu litla hérast inn, ég vinur þín. Byrjum á 10, stöndum á 10. 10, 9, 8, 7, hærra! 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fallegt er það og það er aldrei að vita nema við eigum von á góðum gestum en eigum við að syngja bráðum koma blessu jólin fyrst allir krakkarnir eru hér upp á sviði. Það er alveg að koma út. Dagur ég bíð eftir jólunum spenntur. Mamma segir að jólasveinninn sé lentur og hann kemur í kvöld með gjafir handa mér á jólum og ég því jólin er að koma í kvöld. Aðfangadagur mér dreymir gjafir í baði. Mamma segir ég þurfi að þvo mér með hraði því röðin er löng og næst á eftir mér er pappa flýta sér því jólin er að koma í kvöld. Ja, góð daginn, herðu, þá er dagurinn byrjar, við erum búin að hendi í okkur hérna morgunþrennunni. Ég var sendur út til að skafa bílinn. Það er alveg gaman að bílinn minn er eiginlega bara hreinn hliðin á þessum hana, og þessum hana, og þessum hana. Þannig að já, það sem við erum að fara að gera í dag er að við erum að fara í ammæli hjá, eða þú veist, ammennar á ammæli í dag, þannig að við ætlum að kíkja á það. Fá kaffi. Kaffi? Það er þetta að fæsta te og svo bara kemur í ljós hvað gerist. Það er eiginlega orðið svolítið jólalegt sko. Allavega, herðu, við erum á leiðinu núna til ömmunar Anítu og ég veit ekki hvort ég ætla að taka eitthvað upp þar, kemur bara í ljós. Ef ekki þá bara hittumst við aftur inn í bíl. Gæmum við síma minna þar. Byrjar mamma hefur kaffi fyrst? Nei, ég bara... Kondi? Kondi? Duglegur. Já, Kondi, þetta er girnilegt, ég veit það. Kondi? Mér er svo kalt á hendinni. Það gema þeim bara hérna pínu. Hann elskaði rúsínur. Elskar rúsínur, já. Það er bara að vera bara heilt í mörg ári. Hvernig er best í sér? Svona? Svona bara. Já, ég finnst Rosalega þung. Já. Ungur. Enda, Hvað sagði hann þetta? enda 7 kíló. Það er að passa henni ykkur. Margra afa... Það er bara flott. Fyrir 2 vikum síðan var það 6,7 kíló. Nú. Þetta er nokkur 2 sekúndar. Svín. Svo sætt. Svona gallinn minn. Hæ! Hvað er það sessís? Amma sessís. Viki, sagði fyrir því, hann er að tala bringan hérna, hann er byggð mat. Sjá þess að töndur. Þú fyrir komið heim. Hann er kominn hérna. Smá bæling. Nú erum við komin hérna út í geymslu hjá mér og ég er að ná í hérna rimlana
Út af því að Baltasar er orðinn svo stór að við þurfum að setja rimlana á rúmið í honum. En er geymslurnar eitthvað svona? Bara svona hrúga af drasli. Já, svona er geymsla mín. Herðu, ég og Baltasar, við erum hérna búin að vera að setja rimlana á rúmið í honum. Sem sagt, þessi hérna hlið, rimlarnir hérna, við tókum þá af fyrst og settu það svo sagt upp á rúminu. Þannig að, já, má ég ekki útskýra. Og hérna, núna erum við búin að festa það á, svo eru skúffur hérna niðri, svo sagt með einhverjum fötum og einhverjum dóti og Anita er að fara yfir það. Baltasar er aðeins að jafna sig á því að segja mér til hvernig ég á að gera hlutina. Já. Þannig að, hérna, Baltasar ældi pínlítið á mömmu sinna áðan. Þannig að hún er í sturtu núna, það var mjög fyndið. Og hérna, hann er saklaus samt sko, en það er samt, hann náði að æla svolítið yfir mömmu sinna. Já, svo ætlum við bara að fara að fá okkur að borða og svo veit ég ekki hvað við erum að fara að gera. Litli strákurinn byrja að heilsa. Halló. Halló. Veit ekki hvort það litli strákurinn sjáast. Hann er alveg svo stór að hann er að fara að sofa einn í rúminu sínu. En ég ætla allavega að enda þetta í dag. Bara takk aðeinslega fyrir áhorfið og sjáumst á morgun. Takk fyrir okkur. Bye.